Pada kulkas, terdapat rangkaian komponen sistem pendingin dan rangkaian komponen sistem kelistrikan. Video kali ini akan membahas cara membaca diagram kelistrikan serta komponen dan fungsinya. Di sini menggunakan contoh pendingin Toshiba, model GR245E-H-M258-C25. Yang pertama, perhatikan dengan seksama diagram listrik yang tertempel di bodi kulkas. Perhatikan pula lambang warna kabel yang tertera agar lebih mudah mengetahui saat reparasi. Angka 1 melambangkan cok listrik. Garis melambangkan kabel. Garis bawah kabel. Atas kabel. Garis tengah pun melambangkan kabel. Angka 3 melambangkan pengatur suhu atau termostat. 4 melambangkan pengatur waktu atau timer. 5 melambangkan soket. Bentuk seperti nomor 5 yang ada pada bagian tengah juga merupakan soket. 6 melambangkan pengaman motor atau overload. 7 kompresor. 8 melambangkan relay PTC. 9 lampu. 10 melambangkan saklar lampu. 11 motor kipas. 12 melambangkan pencair bunga es. 13 skring atau termofius. 14 melambangkan bimetal. Iya, ada 14 jenis komponen yang terdapat pada kelistrikan kulkas. Selanjutnya, mari membaca fungsi masing-masing komponen. Selanjutnya, bagaimana cara kerja masing-masing komponen kelistrikan kulkas? Anggaplah tanda panah merah sebagai arus listrik plus dan tanda panah biru sebagai arus listrik minus. Mari berimajinasi. Saat stop kontak dihubungkan ke terminal listrik, arus plus akan merambat melewati kaki atau pin pengatur suhu dan pin lampu. Tanda melengkung pada garis lurus ke bawah artinya tidak menyatu dengan garis yang melintang. Maka dari itu, listrik plus akan standby pada kaki pengatur suhu dan kaki bohlam lampu. Begitupun arus listrik minus
merambat menuju pin relay PTC, saklar lampu, motor kipas, kemudian melewati pencair bunga es, sekring, dan berakhir pada kaki satu timer. Saat pintu kulkas terbuka, saklar lampu akan tertekan hingga arus listrik mengalir membuat lampu menyala. Setelah pintu dibuka, diperlukan memutar knop pengatur suhu searah jarum jam hingga terdengar bunyi klik. Artinya arus pun bisa lewat menuju kaki 3 pengatur waktu. Dengan mengalirnya arus tersebut, maka timer motor pun bekerja menyalurkan arus menuju kompresor dan kipas. Mendapat sinyal arus, relay PTC akan menstarting kompresor untuk beroperasi. Begitupun dengan kipas yang telah dilewati arus listrik. Bila sewaktu-waktu terjadi lonjakan ampere yang tidak semestinya pada kompresor, maka overload atau pengaman motor pun akan bekerja memutuskan arus. Sekitar kurang lebih 7 atau 8 jam, timer akan mengatur arus menuju bimetal untuk mencairkan bunga es yang tertempel pada evaporator. Bimetal yang telah terhubung sebab sangat dinginnya evaporator akan melanjutkan arus menuju pencair bunga es yang kemudian mengubahnya menjadi energi panas. Saat bunga es yang tertempel pada evaporator habis, bimetal pun akan memutuskan arus listrik agar pencair bunga es berhenti bekerja. Jika terjadi panas yang berlebihan pada pencair bunga es, maka sekring atau thermofuse pun akan memutus. Dalam beberapa menit, pengatur waktu akan menghentikan proses pencairan bunga es dan melanjutkan arus kembali menuju kompresor dan kipas. Begitulah proses kerja per komponen kelistrikan kulkas yang terjadi terus-menerus secara berulang-ulang.